Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod ni pagayam amona adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Awagan naklatan itinagan amona. Parikot ko ti asawak. Asaanan nga agaw-awid iti balay mi. Damag ko nga addan ije balay dagiti naganak na. Adda nga minsan mi anak kinawatan gapo iti kwarta. Bueno papagayam, intay denggen ti panakaidrama ti pakasaritaan ni Mona. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Oh, dito lang iti sweldo. 2,000? Pag-iaman ka, tapas pastrigan da kami pailahan. Di mo ayam mo. Nga addan dagiti dadduma kakadwami anay kat gapo iti dayto a pandemya. Pagbayad ko lang iti kuryente kan danong daytoy. Kasanon ti allowance na iti ubing. Kan ti pang grocery tayo. Yan anay mo daytan Gastador kan tumot ngamin. Anya ko mga iti gastusak. Kurang daytoy sweldom. Oray kasano ti panang binat ko, awan latta. Makamukan. Basta dayta lang ti maitad ko kan ka. Ayan dagiti apukaw. Ado ti pasarabog kadakwada at tinapay. Apay nanang, naipaibus yung tilakoy akang kanan. Ay uwan ko. Nagado ti gimatang di tar-aramiden dadakkel abalay. Ado gayam ti trabahador da dita. Nasaya at ano kasta, nanang. Kat no ibagbagada ang mapanak kanumanan aglako inton bigat iti meriendada. Ay na, agsuswerte aksa talaga nga aglako iti kankanan. Kaya't ko kumamot ti aglako, nanang. Apay nga minasan ka nga aglako. Amang ano agungat tumanan nilakay ko. Padasam Ngamin, dumakdakulan dagiti anak ko. Kat ad-adon ti pagkasapulan da. Tagikataksan dito'y trabaho ta pare. Ni, apay mat. Kurang mat ti sweldo. Agree rin ni bakit ko. Pare, narigat agbero kiti trabaho ita, tada pandemya. Agnegosyo kaming salangan kini bakit. Narigat dayta pare. Diyan ngamin karubang kasta ti aramidan da. Ita, agpapaaramidan iti balay da. Sika, ano niya ti desisyon mo? Ng panunutam na imbag, pare. Saan kayo nga agbangad-bangad dita? Tanay, agungetak, apo. Tanang! Adda ka matgaya man, Arnold. Adda makan dita kusina, numabisin ka. Ayan ni Mona. Napanagla ko iti kankanon. Imbagla ka nung nga adda pangallowance dagiti ubing. Anya? Ala, mabitla ang tenakman kita ang dagiti ubing. Rimwardang sa manon. Ne, ayan nga dananang kan dagiti ubing ngayong batik dito'y balay. Nagkapuam? Napanak naglako. Ay nalakay. Amom, nagado ti gimatang. Kurang pa jilako. Iso nga inton bigat, nayunakpay. Ado nga min ti order ka. Nagkunakan ka mapan ka aglako-lako? Ne, apay nga agungat ka. Nagado ti lalaki di taparadaan. Ay katanya ko maita. Awan mo ti dakas ngar aramida. Hoy Mona isardeng mo day tapa naglaklakom. Anya? Mapan ka lang maki... Ay, ang mga nan ti maaramid ko kun kano di mo isardeng day ta. Saan ka man agsasaw iti kasta, Arnold? Masapol ang mapanak aglako tak kurang ti sweldom. Nagado ti utang kun di ta kantina. Mababain akon. O anya, mayat ti aglako. Mayat nanang, inapanak ni Arnold. Anya, Ado kano ti lalaki di ta paradaan. Kan mapanak kano lang aggargarang ganjan. ay una yun. Nagrugit mo ti panunot di asawa mo. Marurudak na rod. Nagalas ti pampanunutan na. Kahit anya nga arod ti pangadeng mo anak ko. Ay, aglako aklat ta, nanang. Uray ison ti pagapaan mi. Iso ada kayo pa'y laang ti mangbantay kadagiti anak ko. Sapa ka na nakaring. Parbangon pa lang. Naskan nga isaganak dagiti lakok. Mapanak man na nagsursur. Anya? Talaga sursur nun na kanya.
Imbagak mo tinkan ka saan kan amapan aglako. Ay, uray anya ti bagbagam. Mapaanak latta. Panagbabayad manan iti kuryente kan danom. Adda nga rod itad mo apagbayad ko. Di cash advance iti opisina. Di awan to manan ti mabati asweldom. Kasano tayo laangan. Siyak ti mangi pamuspusan mo na. Basta, inakaglako. Awan na pulusan ti mausar di ti balay. Di ka nagaw-awid ditoy, iti kanito amapan kalat aglako. No di mo kayat nga glako sikat ti pumanaw. Nagadulak nga mumon. Agsapa nagawid ni Arnold. Apay kanunanan. Ay, jak amo. Idirimwar at damat awit na abag. Napanan naman nga tan. Jak met na damagan anak ko no papanan na. Takasanaw an anawaak met ngamin dagiti ubpeng. Bayan yon. Aramidan na ti kayat na. At daman ngamin ang agwarwaras at chismis di takaaruba. Chismis. Anya day ta chismis, nanang. At da kanu kasinsin narak mo alalaki. Anya. Ay, anya mo tanda kita chismosa. Amo ti Diyos nga awan dakas ngar aramidak. Amok day ta anak ko. Siguro, nakadaanon manun iti asawam. Kat, namati mo't adagos. Apay adinak dinamag nga imuna sakbayan namati. At daapat yan na dagiti chismis, ngumsi ka. Ay, anya mo't ni Arnoldan. Ne, apay day tabag mo pare. Agawid ak iti balay dagiti naganak kanya. Apay ngay. Di nakmatla dangdangganan ni Mona. Aramidan na matlatan ti kayat na. Di panawak langan. Anya nga min ayat ti parikot yo. Kay kaya't nakitin aglako-lako. Diyak lang aro doon palubusan. Apay nga min adi mo palubusan. Pare, among mutan iti lugar mi. Nagado ti lalaki nga oray na asawaan na yun. Agarom dalat tayo ti sa bali. Kat dipindi matan kini bakit mo ano agpaaram pay laang. Diyak kaya't amapirdi ti pamilya mi, pare. Apay kumaama perde. Mapanlang mat aglaklako ni bakit mo, mapirden ti pamilyam. Ay, nusak akat kay kayat ko, tamatulungan nakpay ni bakit ko. Basta, agawid akpay lang iti balay dagiti datakkel ko. Makaamudan. Ay na, Arnold, anak ko, ay na, ay, kimutong kan samad. Saan matanana? Ni tatangay. Ay, aday jay taltalon, nagraab da ngamin ita. Nanang, mabisinak. Mapantay ti kusina. Anya ayati kayat mo, tailutwan ka. Nanang, ada tarakin nyo amanaw? Ay, ang awan ti agtilew. Aguray ka tay nakayaban dyan kasinsin mo ijay baangir abalay. Tapag tiliwak iti manaw. Alaman nga rod, nanang. Tadya ada diguna ti kayat ko asidain. Ay, wan. Ala, inkapay lang agbuya iti TV ijay salas. Tay nakayaban dyan kasinsin mo. Asino dyan si Mang Pait? Ay, ni Arnold. Nagbakasyon. Asino ti kadwana? Agmay sabat. Napay ngay, pinanawan na ti pamilya na. Bye-bye, Amon. Tapno makainanamot Sana mabalinti kasta Ang mga nagaapa na, isungay may ditaw. Jak manambaw. Jakon dinamag. Nakaturugan. Nabannog siguro iti biyahe. Sana nagawid ni Arnold idirabiin, nanang. Nay, apay ngay. Jakman amo. Inawagak di kumpare na. Nagawid kano'y ti ayan dagiti naganak na. Anya? Nagapa kami ngamin, idi na panak naglako. Talaga adinak kayat ama pa naglako, nanang. Ay, apay, di na amaw, aga po iti panaglako-lakom, nakabayad kan kadagiti utang mo. Saan la aday ta? Adda pa yan maururnong ko apaggatang iti kanon mi. Ay, una yun di asawam, talaga adi na ka maawatan anak ko. Bayan yun, tadamot iti balayda. Makapanunot tumot laang. Kat agawid tumot laang dayjay, nanang. Apay ngay asikalati nagbakasyon, Arnold. Kumusta ti pamilya? Mailiwak mo ta kada kayo, tatang. Dagas aya, na umayak mo't pumasyar.
Ay kat intugot mo kumaati pamilyam. Apay nga si kalaang. Amang ano nagapa kayaw. Kuni bakit mau. Kwa. Saan, tatang? Ibagbagakan ka. Ano adaman diyo pagkinaawatan. Sulbarin nyo adwa. Sana daytay pumanaw kayo di balayaw. Kasano nga ay dagiti anak yaw. Di nakot namin dagdanggan ni Mona, tatang. Aramidan na lata, noon niya ti kayat na. No kasta nga papaon na ka ni bakit mo. Dito'y kan balay nga gyan. Nanang, Wen saan na mabalin nga kasta-kasta na ka? Ay, jak kayat na anduran na kadayjay nga asawam. ni nanang mat. Tila pampanunutan na. Ay, kahit agpay sumay. Mabisin kan. Ay, mabit lang Tailutwan ka iti paboritom asidain. Kastoy mat lang ti panangas asikaso ni bakit mo kan ka. Amangan mat no saan na ka nga ilutlutwan iti kanam. Nanang, naasikaso ni Mona. Kasta agsakit-sakit day tasikat mo ako nam. Di na kang samat ipapacheck up. Huwag nga ron, nanang. Adong amin nga ubintas asikasun na. So, di na kon masangsang unay. Ay, no kasta nga raud. Saan ka pa'y nga agaw awid? Dito ka pa'y laang balay. Tasyak ti mangipacheck up kan ka. At dagayam ko doktor apang ipanakan ka. Apay di mo pagawidan ni Arnold. Agawidan? Ay, adda nga rodrik-rik na. Inak pa'y ipadoktor. Tajay asawa na. Bay-bayan na matan dya anak mo. Bakit? Ada pamilya ni Arnold. Iso, ti ama iti pagtaingan. Isukid din, ti awan iti balay da. Ay, agawid tulatan numalpas ti check up na. Ay, si kamay. Kahit, kasano mga roda yung tinapanawan na pamilya na. Amaw, ni muna ti aramidan na. Saan ka amadanagan? Nanang, dito'y kamanan balay taynak manan aglako. Isungarod ang nasapa ak nga imay, tapno nasapa kamat ama panaglako, anak ko. Ada yung amin ti pakadandanuna ko, nanang. Iso ama sapa ak ama panaglako. Kasta, anak ko. Sursurwon ti ag komersyo. Wen nanang, tani. San ang malagip ni Arnold ti agawid. Saan mo na panunutan di asawam? Mayat siguro ti biyag na ije balayda. Iso asaan na mapanunot ti agawid ka na kayo. Wen kat no spoiled ka ni nanang na. Iso amin ti paborito da nga anak. No mapagura labas agawid ije balayda. Ay lakay. Nakaharo ti sakit ni Arnold. Anya nakaro akong kunamay. Ay Kurang lakano iti danom, tasaan ama naginom iti danom ni Arnold. Isungag sakit ti sikit na. Iso nga road ako nakasaan pa lang nga agaw-awid. Apay adi mo pagawidan? Ay, no agawid. Kaasintumanan nga agbagkat iti nadagsan. Na. Ay, kumaro ti sakit na. Ay pagawidam ki din. Tanay, sigurado nga agurura yan ti pamilya na. Ay, dito'y nga agpaimbag. Na. Tasyak ti mga sikasukan kwa na. Di mo ipilit ti kayat mo. Tadyak kayat may sagmak ti anak ko. Kumusta kan, kumare? Ne, si kamot gayam pare. Ay kat kastoy lata Pumanag na nga gisur-sur-sur iti lako. Ay katagpapada tayon Ha? Uray si kamot pare? Duha kami kini misis ko. Agi sur-sur kami meten kadagiti kang kantina. Saan ka nagtrabaho? Nagikatakon. May mayat da ituin nga ramidan mi. Kat, ni pare Arnold ngay. Saan pa yan nagaw-awid? Nabayagan ni di pimanaw Mayat ngamin ti biyag na iti ayanda katugangak. Ay, unay meten ni pare Arnold. Imbag ata nalaingak adumiskarte pare. Saan kami nga agbisin? Uray awan ni Arnold. Saan pa yan nagaw-awid ni Arnold iti balay mi, Mr. Lonely? Dito'y anapanagnakak
Akabalak abyagan dagiti anak ko, nga uray awan ti asawa. Daytoy ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Mona. Mona, pagayam ko, saan ang maikat kadagiti agasawa ti agapa wenno agriri? Ket kasapulan nga agsarita kayo anaimbag, tapno agsubli iti normal ti taray ti pamilyayo. Awan mapasamak no agpimpin na basol kayo. Para kadagiti anak yo, kasapulan ang maurnos ti problema yo. Awan kuma pinangato ti pride na kada kayo. Tano saan ang marisot ti problema yo adwa, maapektaran lakit di dagiti anak yo. Bueno papagayam, ingkay nangagaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Mona, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.